Assalamualaikum, ingin saya sampaikan. Waalaikumsalam, saya beri jawaban. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Hari ini Anda menyaksikan kesenian Madihin Kalimantan Selatan di Taman Budaya acara keresmian. Kami madihin Anda mendengarkan supaya meriah, ayo bertepuk tangan. Tepuk tangan para undangan juga para penonton. Kita gembira malam ini semua rukun. Kami madihin tiga setengah orang ini dari Atambun. Si Anang pian tahu inya rata bapantun. Orangnya rajin bila disuruh langsung hakun. Bila kada bisa Anang pasti batakun. Anang ini bungas mirip Taufik Hidayat apa main badminton. Tapi awaknya bulat ini nang kaya balon. Coba pian itihi mirip banar Pokemon. Jujur saja hari ini saya terharu melihat Anang orangnya lucu. Walaupun badannya cuma separuh, tapi aku yakin di dalam pikiranku Anang ini gagah mirip banar Ronaldo, ibarat pembalap mirip Lorenzo, ibarat elek teratur nang kaya si Komo. Tapi kenapa badannya seperti itu? Tidak mungkin karena salah menyusu, tapi akibat disuntik vaksin palsu. Empat penonton yang ada di muka, yang berdua ini sakahandaknya matiurka. Aku halus tapi pembungasnya. Siapa tahu nasibku baik nantinya jadi wakil padeno di Taman Budaya. Wahai Anang, anakku tersayang, jadi wakil padino tidak memungkinkan. Karena Anang tidak memenuhi ukuran, tapi lawan aku padino bakawan. Insya Allah diterima jadi karyawan. Langsung Anang kaina ada jabatan kapala penitipan mobil kandaraan. Kandaraan, si Anang ini memang orang terkenal. Orangnya lucu, inya jua raja akal. Lihat potongan Anang mirip pambakal. Lihat sapatu mirip palatih main bal. Tapi sabuting Anang maulah kasal. Si Anang makin hari makin nakal. Bila tulak ka masjid, kulitnya mancuntan sandal. Kita tiga ini kada kawa dilawan. Makin dilawan, makin kegilaan. Lebih baik aku mamundur ke belakang, karena pacul yang bungas sudah mahadang. Matan pada hari ini kita bergembira. Madihin ini luar biasa. Terima kasih kami ucapkan juga. Yang pertama kepada Pak Dino, Kepala Taman Budaya. Juga terima kasih kepada panitia ini penyelenggara. Kami madihin malam ini bertiga, Bapak John Tralala yang gagah makin katuha. Ulun sendiri adalah Said Jola, tapi ada satu pemadihinan yang wanita. Mungkin para penonton ingin tahu namanya. Ayo sekarang kamu perkenalkan saja supaya lebih meriah. Tepuk tangan semua. Semua hari ini kita bergembira. Mungkin penonton bertanya-tanya, siapakah gerangan saya yang cantik jelita? Baiklah, sekarang saya perkenalkan saja. Nama saya Yuanda Tralala, orangnya cantik mirip artis Monica. Siapa yang memandang pasti terpesona. Kalau mencari suami tidak perlu yang muda, biar tua tapi ganal dompetnya. Warisan banyak, bos batu bara, kada sampai seminggu sidin meninggal dunia. Apalagi kalau jangan bapilih, biar tuha rambut sidin sudah putih, tapi inya urang lah sugih, nyaman kaina ikam batatagih. Manukar baju, manukar tapih, puas nang habang kaina ganti yang putih. Kawin saminggu pasti daras bakamih. Bakamih. Kalau ulun balaki itu harus yang kaya, biar bulan madu bisa ke mana saja. Ke Hong Kong atau ke negeri Cina, pergi ke Jepang atau ke Amerika. Yang jelas ulun handak ke India, betamu Shah Rukh Khan nang bungas urangnya. Urangnya, urang dingai, balaki jangan dipilihi, apalagi gawian jangan tapi dicarii. Baik pegawai, buruh atau petani, baik swasta, tentara atau polisi. Tapi kewajiban itu harus berbakti. Jua sabuting ini ikam kupasani, amun handak capat kaina ikam balaki. Masalah jujuran janganlah mamintai, kalu lalakian kada ada nang wani. Bisa sampai ka tuha ikam kada balaki, mau apam barabai burung taduduki. Taduduki. Kalau yang sugih umpamanya kadada, kada usah jauh, baik lawan yang di muka. Urangnya bungas tapi kadada giginya, bila sidin tatawa pasti ada rahasianya. rasa infeksi. Infeksi, memang itu benar kata Bapak, betul sekali. Tapi sabuting malam ini ku nasihati. Apabila ikam dingai sudah balaki, maka harus bisa pintar-pintar berbakti. Saumpama laki datang bulik bagawi, di muha lawang cium di tangan kanan, cium di tangan kiri. Suruhakan masuk, dudukakan di kursi, ambilakan banyu, teh atawa kopi. Surungi jua amun ada wadai mari. Samantara laki ikam itu mandi, capat ka dapur ikam capat basasadi. Kautakan gangan, kautakan nasi, sangaakan tahu, sangaakan tempe. Bila kada baiwak, sangaakan iwak wadi. Supaya laki ikam takujul sakit gigi. Sebagai bini harus pintar baaksi. Amun kawa bagincu, ikam bahabang pipi. Batulis kaning kawa sampai ka dahi. Bacalak mata jua dihirangi. Apabila kurang hirang, tarikakan burit panji. Burit panji. Amun kaitu sudah mangarti, apabila ulun sudah balaki, balajar ulun mauruti. Yang pertama ulun picik di dahi, turun ke bahu, sikut kanan, sikut kiri. Turun ke parut, ke pusat, ke ari-ari, ke bawah sedikit, kira-kira dua jari. Di situ maurut sedikit ulun lawasi. Tapi maurut ulun harus hati-hati, kalau pina salah urut, taurut buka kaladi. Mulai madihin sudah pina ikam lanji. Dapat kawan kaya penonton mandangari. Maklum suara ulun masih ada gangguan malam ini. Kita madihin hanya sebentar, ada acara lagi yang disaksikan penonton tentunya pada malam ini. Kami bersatu, tepuk tangan sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.